Bonjour mes élèves, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui on a la grammaire. Cette leçon est destinée aux élèves du 5e année primaire. Alors, le titre de cette leçon. Le groupe nominal sujet et le groupe verbal. المجموعة الاسمية والمجموعة الفعلية verbal. يعني le sujet peut être un nom, il peut être un nom, il peut être un pronom, يعني يقدر يكون اسم, un nom propre, يقدر يكون un pronom ضمير, يقدر يكون un groupe du nom, يعني مجموعة ديال الأسماء. يقدر الجروب du nom هو كيكون فيه déterminant plus nom ou bien déterminant plus adjectif ou bien déterminant plus adjectif plus nom. D'accord, هذا هو groupe du nom. Et le groupe verbal والمجموعة الفعلية يعني الفعل وداكشي اللي كيكون جاي موراه هذا كله لو جروب فيربال. الفعل وداكشي اللي كيكون موراه constitue le groupe verbal. D'accord. غادي نتفصلوا كلشي في هادشي في الدرس ان شاء الله. J'observe et je découvre. ألاحظ وأكتشف. Le touriste prend des photos de la mosquée. Lamia admire le mausolée. La belle mosquée Hassan II est construite sur l'océan. Ils font leurs prières sur l'esplanade de la mosquée. D'accord. Le touriste prend des photos de la mosquée. هي السائح يأخذ صورا للمسجد كيصور المسجد. لميا admire le mausolée. لميا أعجبت بالضريح. La belle mosquée Hassan II est construite sur l'océan. مسجد الحسن الثاني الجميل بني على الماء. Elles font leurs prières sur l'esplanade de la mosquée. كيأديو الصلاة ديالهم في الساحة ديال المسجد. l'esplanade هي la grande cour. D'accord. نشوفوا دابا les questions اللي طالبين منا. Je manipule et je réfléchis. Encadre le verbe dans chaque phrase. أطر الفعل في كل جملة. غادي ندوزو لي فراز ديالنا ونأطرو الأفعال. La phrase A. Le touriste prend des photos de la mosquée. فين هو le verbe عندنا هنا هو prend. يأخذ. غادي نأطروه. encadre هي أطر. D'accord. Lamia admire le mausolée. Le verbe c'est admirer. Ça fait. La belle mosquée Hassan II est construite sur l'océan. Le verbe c'est est, l'auxiliaire être. Ils font leur prière sur l'esplanade de la mosquée. Le verbe c'est font. C'est le verbe faire. À la troisième personne du pluriel. Il y a il ou la elle. D'accord. احنا جاوبنا على السؤال الأول. نشوفوا السؤال الثاني. Souligne les groupes de mots qui viennent avant les verbes. سطر على مجموعة الكلمات التي تأتي قبل الأفعال. غادي نسطرو دابا. ناخدو واحد ستيلو اخر ونسطرو ولا بنفس ستيلو بلا ميم كولور. داكوغ. غادي نسطرو على المجموعة اللي كتجي قبل لو فيرب. عندنا هنا برون. عندنا برون هذا هو الفعل. نسطرو على مجموعة الكلمات اللي كتجي قبل منه هي هذه. داكوغ. ادمير شنو قبل منه؟ لاميا. اي هي لا بيل موسكي حسن دو. هذا هو الجروب دو مو كي فيان avant le verbe. ils font هذه هي ils. داكوغ. احنا جاوبنا دابا على لا دوزيام كيستيون. La troisième question قالنا quelle question doit-on poser pour trouver ces groupes de mots. شنو السؤال اللي نطرحوه باش نلقاو هاد الجروب دو مو هادو اللي سطرنا عليهم. السؤال اللي نطرحوه شنو غادي نقولوا؟ Qui est-ce qui prend des photos de la mosquée? شكون اللي كياخذ الصور ou bien qui admire la mausolée? Qui admire la mausolée? C'est Lamia qui admire le mausolée. D'accord.
غادي نكتبو هنايا quelle question doit-on poser غنقولو qui est-ce qui ou bien qui. D'accord? Qui est-ce qui? Qui est ce qui? Men. Ou bien qui? D'accord? Quatrièmement, comment appelle-t-on ces groupes de mots? شنو كنسميو ديك المجموعة ديال الأفعال، المجموعة ديال الكلمات اللي كتجينا قبل لو فيرب؟ هي groupe nominaux sujet، هي مجموعة الفاعل، المجموعة الاسمية. les groupes nominaux، لحقاش الجمع les groupes ماشي un groupe sujet. D'accord? De quoi se compose chaque groupe verbal؟ مناش كتكون كل مجموعة فعلية ديال الأفعال. غنشوفو مناش كتكون، نقراو لي فراز نكملو. قلنا de quoi se compose chaque groupe verbal. ها هو لو groupe verbal، قلنا لو verbe وداكشي كله اللي معاه هذا هو كله ان groupe verbal. مناش كيتكون من لو verbe الفعل زائد الكلمات التي تأتي بعد الفعل. داكوغ؟ هذا كله ان groupe verbal. admire le mausolée كله un groupe verbal. et construite sur l'océan هذا كله un groupe verbal. il هذا قلنا un groupe nominal sujet. font le verbe هادشي كامل هذا c'est un groupe verbal، مجموعة فعلية. font leur prière sur l'esplanade de la mosquée هذا كله le groupe verbal. donc شنو غنكتبو؟ le groupe verbal se compose du verbe et de tous les mots qui viennent après ou là de tous les éléments qui viennent après. d'accord؟ الفعل وداكشي اللي كيتبعو التوابع ديالو. d'accord؟ de quoi se compose chaque groupe verbal؟ غنديرو لو groupe verbal غنرمزو له غير بهكا l'abréviation باش راه باين باش تقدنا البلاصه. le groupe verbal se compose يتكون du verbe من الفعل. d'accord؟ et des mots من الكلمات اللي كتجي موراه. des mots qui viennent هذا على troisième personne du pluriel le verbe venir qui viennent après. صافي الفعل المجموعة الفعلية تتكون منها الفعل والكلمات التي تأتي بعده. شوفوا sixième question. قلنا lis les phrases suivantes et précise pour chacune d'elles quel est le groupe nominal sujet et quel est le groupe verbal. غادي نقراو الجمل اللي عطينا وغادي نحددوا لهم فين هو لو groupe nominal وفين هو لو groupe verbal، فين هو le sujet et le groupe nominal et le groupe verbal. غنشوفوا هنايا صافي. les touristes visitent la tour Eiffel. les touristes visitent la tour Eiffel. groupe nominal sujet فين هو الجروب nominal sujet؟ قلنا داكشي اللي كيجي قبل الفعل avant le verbe. les mots qui viennent avant les verbes. le verbe عندنا هنا هو visite يزور يزورون وهذا هو le groupe nominal sujet. donc غادي نكتبو هنا groupe nominal sujet هو les touristes الزوار ou bien السياح. d'accord؟ les touristes. ولو جروب فيربال شنو قلنا عاد دابا في التمرين اللي قبل شنو قلنا؟ الجروب فيربال هو كيتكون من الفعل éléments qui viennent après الفعل وداكشي اللي معاه اللي موراه هذا كله ان جروب فيربال. دونك لو جروب فيربال غنكتبو فيزيت لا تور ايفيل ماشي غير فيزيت وداكشي اللي معاه. دونك جروب فيربال هي فيزيت لا تور ايفيل هي برج ايفل اللي كاين في فرنسا ولا في باريس. داكوغ؟
les Français et les Italiens aiment ce monument. الفرنسيين والإيطاليين كيبغيو كيعجبهم هاد المونيمون المآثر هاد المعلمة. داكوغ جروب نومينا سوجي فين هو عندنا هنا؟ برافو لي فرونسي اي لي ايطاليان. هذا كله ان جروب نومينا سوجي. علاش؟ حقاش جاي قبل الفعل عندنا هو لو فيرب هو ام. دونك هادشي كله اللي قبل الفعل هذا كله ان جروب نومينا سوجي. غنكتبو هنايا لي فرونسي اي لي ايطاليان كله ان جروب نومينال سوجي. داكشي علاش سميناه جروب نومينال سوجي لحقاش كيكون فيه بزاف الكلمات مجموعه ان جروب ما كيكونش غير نون واحد ولا مو واحد. داكوغ لو جروب فيربال شنو هو؟ قلنا عاوتاني هو لو فيرب اي لي مو كي فيان ابري. يعني ام سو مونيمون كله ان جروب فيربال مجموعه الفعليه بالعربيه. ام سو مونيمون كيعجبهم هاد المعلمه التاريخيه سو مونيمون. D'accord. نشوفوا la troisième question. Le roi Hassan II fait construire la grande mosquée. Le roi Hassan II fait construire la grande mosquée. فين هو الجروب نومينال سوجي؟ هو le roi Hassan II. لحقاش هذا كله ان جروب نومينال سوجي ولو فيرب هو في. دونك هادشي اللي كيجي ديما كنشوفوا الفعل كنجيو باش نعرفوا الجروب نومينال سوجي كنجيو عند لو فيرب وكنأطروه ولا كنسطروه باش كيبان لنا وكنشوفوا داكشي كي فيان افون لو فيرب هذاك سي لو جروب نومينال سوجي وداكشي اللي كيبقى لنا مور لو فيرب وداكشي اللي موراه كله ان جروب فيربال. داكوغ هنا عندنا لو جروب نومينال سوجي هو لو روا حسن دو ملك حسن الثاني. لو روا حسن دو. D'accord. Le groupe verbal fait construire la grande mosquée. هو اللي بنى المسجد الكبير. fait construire la grande mosquée. يعني قلنا fait construite. هذاك هو le groupe verbal. construite la grande mosquée. صافي. دابا عرفنا كيفاش نفرقوا ما بين لو جروب نومينال اي لو جروب فيربال. داكوغ دابا هادشي كله غادي نلقاوه في القاعده ديالنا اللي خصنا نعقلوا عليها ونحفظوها مزيان هي جو روتيان. داكوغ نشوفوا شنو دايرين في القاعده. ضروري هاد لي غير خصهم يتحفظوا ويتفهموا. اول حاجه هي نفهموا الدرس ماشي نحفظوا داكشي غير بيتمون. الا فهمت راني صافي راني حفظت الناس في القاعده. داكوغ الفهامه اولا وعاد داك شي حويجات اللي خصهم يتحفظوا ضروري خصنا نحفظوهم. داكوغ يلا جو روتيان لو جروب نومينال سوجي اللي كنرمزوا له بالجي ان اس. لابريفياسيون ديال جروب نومينال سوجي هي جي ان اس الاختصار ديالها كناخذوا جي و ان و اس. هي جروب نومينال سوجي se trouve avant le verbe كتكون قبل الفعل. داكشي اللي قلناه في الدرس ديالنا ياك. il peut être formé. دابا غادي قلنا مناش كيتكون كيفاش يمكننا نقدروا نلقاو لو سوجي. le groupe nominal sujet se trouve avant le verbe. هذه خصنا نعقلوا عليها. il peut être formé ويتكون من d'un pronom. pronom هو ضمير. exemple il travaille. les pronoms personnels بحال je, tu, il, nous, vous, il ديال pluriel. d'accord les pronoms. il travaille. d'accord هذا هو le verbe travailler وهذا اللي قبل منه هو le sujet. هنا جانا على شكل pronom sous forme du pronom ضمير. تقدر تكون جو بحال دابا الا لقيت هنا جو ترافاي جو هو لو سوجي انا ولا tu ولا il ولا nous ماشي بالضروره il. كاع لي برونون بيرسونيل يقدر يكون فورمي دام ديتيرمينون بلس ان نون. ديتيرمينون قلنا ديجا شفناه. لو ديتيرمينون هما المحددات اللي كتحدد لنا لو جونغ اي لو نومبر دو نون.
le genre يعني العدد واش singulier ou la pluriel et le nombre. Et le genre هو واش masculin ou la singulier. D'accord? واش plutôt féminin ou la masculin, واش مذكر ولا مؤنث. و le nombre هو واش singulier ou la pluriel. زائد le nom. زائد داك الاسم. هيا exemple. عطينا exemple هنا. Le photographe. شتي؟ هذا un groupe nominal sujet. Il est formé de quoi? Formé d'un déterminant plus nom. Le déterminant هو le. هاد le il ne détermine le nom كيفاش راه هو. le كتقولنا بأن الفوتوغراف شنو هو راه singulier واحد مفرد. زائد أنه masculin مذكر. le داكشي علاش سميناه لو ديتيرمينون يعني كيحدد لنا النوع والجنس ديال لو سوجي. D'accord? Le photographe c'est masculin singulier. D'accord? هذا le groupe nominal sujet. عاد كيجينا le verbe prend des photos. المصور يأخذ صورا. D'accord? يقدر يكون مكون أيضا d'un déterminant plus un adjectif plus un nom. محدد زائد adjectif. adjectif هو النعت أو الوصف زائد le nom الاسم. هو مثال exemple. La هي le déterminant. Féminin singulier. Grande. Grande c'est un adjectif. يعني وصف. زائد nom. Le nom هو esplanade الساحة. La grande esplanade. الساحة كي دايرة كبيرة. هذا هو l'adjectif هو النعت أو الوصف. La grande esplanade الساحة الكبيرة. Peut recevoir des milliers de personnes. تقدر تستقبلنا الآلاف من الأشخاص اللي يصليو فيها. D'accord? هادو خصنا نعقلو عليهم. Le sujet peut être un pronom. ضمير. Il peut être un déterminant plus nom. بحال le photographe, la fille, le maître ولا la maîtresse بحال هكا. Déterminant plus nom. يقدر يكون déterminant plus adjectif plus nom. La grande esplanade. La belle fleur بحال هكا. La gentille maîtresse. D'accord? ندوزو دابا le verbe. Le verbe et les mots qui viennent après forment le groupe verbal. الفعل والكلمات اللي كيجيو après بعده تكون المجموعة الفعلية اللي كنرمزو لها بالجي groupe verbal. داكشي اللي شفنا في الدرس ديالنا واللي شرحت لكم. داكوغ؟ اكزامبل. شوفوا مثال اللي عاطينا هنا. لا غراند اسبلاناد. شتي دابا ما سطرناش عليها حيت ما كنهضروش على الجروب نومينال كنهضروا على لو جروب فيربال. لا غراند اسبلاناد peut هو لو فيرب و كاع لي مو كي فيان ابري forment le groupe verbal. peut recevoir des milliers de fidèles. الساحة الكبيرة تقدر تستقبلنا الآلاف من المصلين. D'accord? Pour dégager le groupe nominal, باش نستخرجوا le groupe nominal sujet, on pose la question qui est-ce qui ou bien qui. شكون اللي ولا من. D'accord? بحال في الجملة اللي كانوا عاطيننا هنا. Lamia admire le mausolée. Qui admire le mausolée? Ou bien le touriste prend des photos. Qui prend des photos? Ou bien qui est-ce qui prend des photos? D'accord? Ou la belle mosquée Hassan II est construite sur l'océan. Qui est-ce qui est construite sur l'océan? D'accord? حتى لهنا كنظن ان هادشي واضح. داكوغ؟ دابا غنديرو واحد ريكابيتولاسيون خفيفه باش نعرفوا شنو هو الجروب نومينال شنو هو الجروب فيربال. داكوغ؟ قلنا لو جروب نومينال سوجي شنو هو مجموعه اللي كتكوننا الفاعل. داكوغ؟ وهاد لو جروب نومينال سوجي يقدر يكون ان نون يقدر يكون ان برينون ان نون بروبر. مثلا بحال هنا عندنا لميا. ان برونون بحال il je tu il nous vous.
un pronom. يقدر يكون un déterminant plus nom محدد زائد اسم. le photographe, la maison, أي حاجة فيها déterminant plus nom. d'accord. تقدر تكون un déterminant plus adjectif plus nom كما عندنا هنايا في l'exemple. d'accord. هادو 3 الحالات ولا 4 اللي يمكننا نلقاو فيهم لو groupe nominal sujet. وفين كيكون فين كنلقاوه avant le verbe. ديما le groupe nominal sujet كيكون avant le verbe. d'accord. ou le groupe verbal هو le verbe et tous les mots qui viennent après. الفعل وكاع كتجري معاه كاع داكشي اللي كيكون تابعوه هذاك هو اللي كيكون لنا لو جروب فيربال. ولا كيستيون باش نعرفوا شكون هو لو سوجي لو جروب نومينال سوجي اون بوز لا كيستيون بار كي اس كي او كي. داكوغ. نتمنى يكون واضح لكم الدرس ديال اليوم وكنظن انه بسيط شويه ديال لا ريفيزيون اي تو فا بيان ان شاء الله. دابا غندوزو لا باج 29. داكوغ. Bonjour encore une fois mes élèves. Maintenant, on va continuer les exercices qui se trouvent sur la page 29. La suite du leçon du grammaire. D'accord. هنايا عطينا les objectifs هنا في هاد la page كتبينا les objectifs ديال هاد la leçon اللي هي reconnaître le groupe nominal sujet et le groupe verbal. تعرفوا على le groupe nominal et le groupe verbal. خصنا نجبدوه نتعرفوا عليه يعني ونidentifiوه. d'accord. je m'entraîne. قالك souligne d'un trait le groupe nominal sujet et de 2 traits le groupe verbal. واضح. سطر بخط واحد le groupe nominal sujet et de 2 traits le groupe verbal. groupe verbal غنسطروا عليه بجوج سطورة و le groupe nominal غنديروا له سطر واحد. d'accord. نقراو la phrase الأولى. Rachid utilise sa caméra pour filmer le minaret. رشيد كيستعمل الكاميرا ديالو باش يصور لا ميناري الصومعة. داكوغ. فين هو لو جروب نومينال سوجي؟ شنو قلنا قبيله في جو روتيان؟ فين كنلقاو لو جروب نومينال سوجي؟ il se trouve avant le verbe. عفوا. وفين عندنا هنا لو فيرب؟ لو فيرب عندنا هو utilise ياك. دونك il vient avant. هذا هو اللي قبل منه هو جروب نومينال سوجي. غنسطرو عليه بسطر واحد دان سول تري هو رشيد ياك. اي دو 2 تري لو جروب فيربال وغنسطرو بجوج سطور على المجموعه الفعليه. قلنا عاوتاني لو جروب فيربال هو الفعل و لي مو كي فيان ابري. ها هو utilise هو لو فيرب ياك. وهادشي كله لي موراه جروب فيربال غنسطرو عليها بجوج سطور. قالك ها حنا صافي. La deuxième phrase. De nombreux visiteurs admirent le beau monument. العديد من الزوار كيعجبهم le beau monument. d'accord. فين هو le groupe nominal sujet؟ قلنا هو de nombreux visiteurs. هذا كله اللي كيجي قبل الفعل. et le groupe verbal هو admire. le verbe هو admirer وهادشي اللي معاه le beau monument. d'accord. Elle circule sur l'esplanade de la mosquée. le sujet هو le groupe nominal sujet هو elle. قلنا يقدر يكون un pronom. هذا c'est un pronom personnel. صافي. و لو جروب فيربال هو سيركول وداكشي اللي موراه. سيركولي لو فيرب سيركولي. سيركولي هي كيحوم وكيدور. سطروا عليه جوج مرات. داكوغ.
نكملو شنو قالنا. les jeunes journalistes prennent des photos de la mosquée. les jeunes journalistes prennent, le verbe c'est prennent وهادشي اللي قبل منه هو le groupe nominal sujet. يعني الصحفيين الشباب يأخذون صور للمسجد. le groupe verbal prennent des photos de la mosquée. هنايا جانا le groupe nominal sujet sous forme de déterminant plus adjectif plus nom. هنا un pronom. D'accord. هنا déterminant plus adjectif plus nom. هذا c'est un nom propre. D'accord. Yasmine et son frère ont visité le monument historique. ياسمين وخوها زاروا المعلمة التاريخية. فين هو le sujet؟ le verbe أولا هو ont visité. le verbe visiter au passé composé. يعني هادشي كامل اللي قبل منه هذا هو le groupe nominal sujet. D'accord. Maintenant on souligne de deux traits le groupe verbal. le groupe verbal هو هذا. ont visité هو le verbe visiter conjugué au passé composé et les mots et tous les mots qui viennent après. كملوا هنايا 8 قال complète avec un GNS ou un GN. هنايا GNS et un GV. يمكن هنا GV يعني نكملوا بلو groupe nominal sujet ولا بلو groupe verbal. صلحوها هنا يمكن غير غالطين. groupe verbal V هادي. D'accord. يلا. font la prière à l'intérieur de la mosquée. هنا عطينا le groupe verbal font. le verbe هو faire وهادشي كامل معاه هو le groupe verbal. حنا خصنا نكملو بلو groupe nominal sujet. شكون هما اللي كيديروا الصلاة ديالهم في داخل المسجد؟ هما لي فيدال. D'accord. les fidèles. les fidèles. les touristes عطينا له GNS وحنا خصنا نديرو لو groupe verbal. شنو قلنا ديجا عطينا هاد لي زيكزامبل هما شنو كيديروا لي touristes prennent des photos كياخدوا صور. les touristes prennent des photos. prennent des photos. دابا هنا كيشوفونا واش فهمنا الدرس ولا ما فهمناش ياك. هنا عطينا فراغ اي فراغ contemple le coucher du soleil. دابا عطينا لو groupe verbal حنا خصنا نديرو لو groupe nominal sujet. يعني هنا كاين شي واحد اي ان autre دو بيرسون هنا كي contemple le coucher du soleil كيتاملوا كيشوفوا غروب الشمس. غادي نديرو شي سميات ولا غنديرو انا وصاحبتي ولا داكوغ بحال غنديرو إيمان. هذا c'est un nom propre. Iman et sa cousine contemplent le coucher du soleil. Iman et sa cousine contemplent le coucher du soleil. D'accord. Je m'évalue. قالك souligne d'un trait le groupe nominal sujet et de deux traits le groupe verbal. بحال l'exercice ديال جو مونطرين نفس الشيء. داكوغ. هادشي غير باش كيزيدوا يفهمونا وكيزيدوا باش تزيدوا تعقلوا على تفهموا لا لوسون اكثر. داكوغ. يلا نشوفوا لا phrase A. toutes les belles photos représentent la كتبية. جميع الصور الجميلة كاع الصور الزوينة كتمثلنا الكتبية صومعة الكتبية. داكوغ. يلا دابا غادي نسطروا على الجروب نومينال بسطر واحد يعني كنجيو عند لو فيرب ونسطروا كاع داكشي اللي قبل منه صافي. هذا توت لي بيل فوتو. هذا
كله ان جروب نومينال سوجي لحقاش جات قبل الفعل. دابا غادي نسطرو على لو جروب فيربال دو تري. جروب فيربال هو représente لا كتبية صافي. l'esplanade du mausolée Mohammed V est très vaste. ساحة ضريح محمد الخامس واسعة بزاف كبيرة. داكوغ. l'esplanade du mausolée Mohammed V est هذا هو le verbe. Donc tous les mots qui viennent avant c'est un groupe nominal sujet. Groupe nominal sujet. محمد 5 هذا كله sujet. هنا غنجيو est très vaste. هذا le verbe l'auxiliaire être. هذا هو le verbe. وداكشي كله اللي معاه قلنا c'est un groupe verbal. Elle peint surtout des paysages et des monuments. فين هو le verbe هو peint. peint هي كيصبغ ولا كيلون. Elle peint surtout les paysages et des monuments. D'accord, j'ai une peinture, peinture. Donc, le groupe nominal sujet هو elle. هي. Ou le verbe peint. هادشي كله لهنا c'est un groupe verbal. D'accord. شوفوا هنايا قالك identifie pour chacune des phrases suivantes le groupe nominal sujet et le groupe verbal. عطينا دي phrases وحنا غنحددو le groupe nominal sujet et le groupe verbal de chaque phrase. بحال دابا هنا جا ان اس groupe nominal sujet ديال la phrase A. غنكتبو هنايا la phrase A. les jeunes filles jouent ensemble. البنات صغار كيلعبوا مجموعين. le verbe joue هو le verbe. joue هو le verbe. donc هادشي اللي قبل منه هو le sujet. donc les jeunes filles هو le groupe nominal sujet. صافي. les jeunes filles. دابا عطينا بي يعني تا بي تا هي نحددوا لها le groupe nominal sujet. بي vous cherchez le document. أنتم تبحثون عن الوثيقة. chercher هو le verbe. donc le groupe nominal هو vous. c'est شوفوا la phrase c'est عاوتاني فين هو le groupe nominal sujet ديالها. mon frère et moi aimons le couscous marocain. أنا وخويا كنبغيو الكسكسو المغربي. donc aimons هو le verbe et ce groupe de mots هو le groupe nominal sujet. donc mon frère et moi أنا وأخي. mon frère et moi. d'accord. d'abord غادي نحددو le GV le groupe verbal. groupe verbal ديال A شنو هو؟ قلنا les jeunes filles jouent ensemble. غنكتبوها كاملة jouent ensemble c'est un groupe verbal. يعني الفعل وداكشي اللي موراه. jouent ensemble. la phrase B. vous cherchez le document. يعني le groupe verbal هو chercher le document. chercher le document. la phrase C فين هو le groupe verbal ديالها mon frère et moi aimons le couscous marocain. le groupe verbal هو aimons le couscous marocain. صافي. كنظن واضح الدرس غير شويه ديال مراجعه وتمارين وكوس ماروكان وكلشي غادي يكون ان شاء الله واضح. نراجعوا القاعده مزيان اي تو فا بيان ان شاء الله. هنا la question numéro 11 écrit 3 phrases avec un GNS et un GV. خصنا نكتبوا 3 ديال الجمل فيهم un groupe nominal verbal et un groupe nominal sujet عفوا et un groupe verbal.
شنو غنديرو دابا؟ غادي نكتبو لا فراز الاولى، غادي ندير لا بوتيت في ياك، لا بوتيت في جو à la corde. D'accord? La petite fille joue à la corde. فين هو le groupe nominal sujet هي la petite fille. صافي غنسطر عليها بالزرق باش تعقلوا عليها. هذا GNS joue à la corde c'est le groupe verbal. D'accord? هذا ما نسطرش عليه باش يبقى لكم باين. صافي هذا اللي مسطر عليه GNS هذا joue à la corde c'est le groupe verbal. دابا غنديرو une deuxième phrase. دابا هنا شنو درنا det يعني déterminant plus adjectif plus nom. دابا نقدروا نديرو ان pronom ضمير. نقدر مثلا ندير tu travailles هنايا ai tu travailles bien. D'accord? قلنا tu هو GNS. هاي GNS groupe nominal sujet. هذا groupe verbal. D'accord? Tu GNS travaille bien. هذا كله c'est un GV groupe verbal. D'accord? On ajoute la troisième et la dernière phrase. نقدروا نديرو دابا un nom propre مثلا. دابا درنا déterminant plus nom plus déterminant plus adjectif plus nom. درنا un pronom. دابا نديرو un nom propre مثلا علي ياك révise ses leçons. علي يراجع دروسه. فين قلنا GNS هو علي GNS groupe nominal sujet. révise ses leçons هذه كلها اللي بقات لنا c'est un GV. هذا كله اللي ما مسطرنش عليه. داكوغ؟ الفعل وانت غادي هذا كله c'est un GV. داكوغ؟ صافي بهكا نكونوا كملنا لاباج 29. نتمنى يكون الدرس واضح ان شاء الله، و على بروشين سيونس ان شاء الله. شويه ديال لا ريفيزيون، راجعوا مزيان. دابا ماشي غير تخدموا التمارين صافي تسدوا الكتاب وتمشيو، لا ديما لي زيكزارسيس باش كنعقلوا على الدرس وكنثبتوا داكشي في الدماغ ديالنا. داكوغ؟ يلا على بروشين ان شاء الله. مع السلامه.